Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Ai, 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 pueblo di Kòrsou, un felis anochi. Mi sa ku muchu di felisidat no tin, hopi di nos ta den skuridat. Ta p'esei e ai ai, ai ai, ha? Pueblo di Kòrsou, un felis anochi. Parlamentario Cetrey van Heyndorn tambe, felis anochi. Felis anochi na bo Gerrit i nos oyentenan tambe. Bo ta papia papiamentu? Tur tur. Tur tur. Sí, señor Cetrey a caba yega for di Panama, Parlatino, Comisión di Enseñansa, nos a mele un welcome back na Kòrsou. Nos ta kinanan live, bibu, for di Santa Maria, Snack Mi Lucha. Apenas awor aki e barionan ta cuminsa haña coriente. E koki ta un berguensa. Nos ta na aña 2016, anto bo ta haña un sentimento manera bo ta bibando den paisnan di tercer mundo. E paisnan di tercer mundo mes no ta bibando e koki mas. Korekto. Nicaragua n'e momentonan aki ta un di e paisnan di Centro America ku a yega ya kaba 80% di su energia ta renovabel, ta solo, bientu òf kalke otro un thermal. Akinan na Kòrsou nos tin plantanan di diesel anto konstantemente nan ta kai afó. Bo sa ki ta pasando awor aki? Nos sa, nos tin tur informashon. Turbinanan di gas, esunnan bieu ayá, nan ta dal abou, bo mester di koriente fe bou, bo no a kuida bou tempu bo ta doñi bou, aha, Aqualectra no a kuida bou tempu e ta doñi bou, anto awor bo ta tira falta riba bou. Pero ta bo no a kuida bou, bou, bo ta doño di bou diesun aña largu. Bo no a cuid'é. Pueblo ata Corsou 2016. Blackout atrobe. Hm? Ta p'esey nos sintonia ta un tiki abou pasobra no tur hende tin coriente. Ta p'esey nos a manda e link aworat ey www punto nobenta no mas 99 punto com www punto mas 99 punto com, P'esnan ku tin bateria riba nan telefon nan por konektá C-Trey tòg atrabes di e página di internet pasobra Radio Mas tin su generator, dus en todo kaso Radio Mas ta live. Fo'i aire nan por tene nos. No, fo'i aire nos ta tene. Pero inkreibel eh. E debate ku tin na seda. Na net dilanti nos den Kaya Cerro Fortuna, kaminda nos tin presidente di MFK awe, e hende muhe, nos a mand'ele pa representá nos awe den e debate, e debate, e diskushon ku pa aña 2030 mundu ke yega na un status fifty fifty. Kiko ke men? Ku e tareanan ta dividí sinkuenta sinkuenta entre hende muhe ku hende hòmber. Korekto. Ya, ta un tema tambe ku kòrtiku nos ta trata den e dianan aki na Panama. Anto en bèrdat tin un kaminda largu ainda pa kana ora nos kere por ta ku e emansipashon di hende muhé. Ya nos a yega kaminda e nos kere yega, esei no ta bèrdat. Un kompañero di Cuba a deskribí esaki hopi bon den e reunion aki na Parlatino. I tin un kaminda mas pa kana i awe ta tòg di aploudí. Ku seda a tuma inisiativa pa organisá e debate aki pa asina partidonan polítiko por duna nan aporte tambe i tambe nan pensamentu riba henter e trayekto aki i gustosamente nos di nos parti a asigná e tarea aki na nos presidente señora Dorothy Janga Pieters ku e ta einan einan i nos ta Pieters Janga i nos ta konfiá ku e lo hasi e trabou den e debate aki komo debe ser. Ta nos dòkter di kas di Tera Kòrá, pero tambe simultaneamente nos sa ku e ta envolví den e temanan aki pa hopi tempu den diferente organisashon. I ta un debate sano i nos a delegá ken mas mihó ku e organisashon ku a sabi di konfia e batuta di su presidensia despues ku sinku aña largu Amerigo Todey a kumpli ku esaki den man di señora Dorothy Pieters Janga. I nos ta deseá seda i e organisashon tur éksito. Awor aki nan a kaba di haña lus. Dus nan ta start ku un ora di retraso pa falta di Aqualectra atrobe. No pa falta di bou, pa falta di Aqualectra atrobe. Anto ya, e debate lo start un bes aki. Nos ta simultaneamente shownan, nos ta na Milucha, hala bin aden. Kiko nos ta bezig kuné? Bosan sa. Kiko nos ta bezig kuné? Ate aki. Ora mi. Nos ta bai di nobo. Model Wengel number sinku di aña 2016. Naturalmente bo organisashon Fundashon Gerrit Schotte i MFK ta hasi esaki posibel pa bo. Di dos premio ta 10,000 florin cash i di tres premio 5,000 florin cash. 31 di mart den Trein di Victoria bo mester ta pa bo gana bo pick-up dòbel kabin, 10,000 òf 5,000 florin cash. Tur esaki pa seis florin so so. Ban subi den e trein chuku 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 tut tut. Buska bo lòt semper na sede di MFK. Asina mes, semper na sede di MFK, pero awenochi nos ta na Snack Mi Lucha. Pueblo di Kòrsou, nos ta kinan te dies or di anochi, enton no lubida, tin dos kos going on, dos kos. 31 di mart tin un pick-up nobo nobo Great Wall Wengel number sinku, e ta pará dilanti di Snack Mi Lucha awor aki, ku e banderanan di MFK riba dje. Ta un pick-up dòbel kabin shinishi full ekipá, aña 2016, nobo nobo. Specialmente pa bo premio number un, anto bo tin premio number dos a 10,000 florin cash, bo tin di tres premio 5,000 florin cash. Seis florin p'e lotnan aki, yega na Snack Mi Lucha awor aki, e numbernan nan t'ey ainda, dia 31 di maart awo ta bay tin un ganador. E Haima M3 a keda den, C-Train. Correcto. Despues di remate. Tog un Haima M3 a keda den. Ki bo tin ku hasi? Shownan simplemente yega kinanan, nos ta registra bo si bo tin un ID, bo tin un sedula, bo ta biba na Kòrsou, bo ta forma parti di tur esnan ku por partisipá na e sorteo aki. Kiko ta bai ta? Shownan tómbola. Tómbola. Bo ta yena bo lòt digital, bo ta subi riba www punto gerritschotte dot com slash win. Of bo ta bai na gerritschotte dot com awor aki, anto bo ta weta ariba, ban di donate, bo ta weta win. Klik riba dje, bo ta yega na e formulario, bo ta yenele, bo ta print e kupon i bo ta partisipá. Bo tin ku e e kupon ku bo print ei bo ta kòrt'é, bo ta bin dròp'é den e tómbola na sede di MFK. Si bo ke hasiel na e momentonan aki for di bo kas, bo ta bini Mi Lucha, nos ta tir'é den tómbola ku nos tin akinanan. Si bo no tin internet, shownan bo ta bin akinanan, nos ta registrá bo. Bo ta partisipá den e wega. Esakinan un ta number kompletamente gratis i bo ta partisipá den e sorteo. Esaki ta e e forma ku nos a pensa pa e sosten tan grandi ku pueblo di Kòrsou a duna nos e último añanan aki den e fundraisingnan aki pa asina nos por finansiá nos operashonnan. Anto e routo ke keda den, naturalmente nos lider politico hunto cu Fundacion Gerrit Schotte bin ke idea aki pa nos ban duna e auto aki bek, ban duna algo bek. Yene y gane. Yene y gane. Anto nos ta haci manera semper bo costuma di nos, bo por yega aki na manera Gerrit a bisa, nos ta yene pa bo si bo no por haci'e na cas. I bo ta, nos ta tir'é aden pa bo mañan. Pa bo gané. Pero si bo no ta alkansá awe, anto bo no tin internet na kas tambe mañan, bo por yega semper nos sede, nos koleganan ta inanan, semper bo duna bo man, pasobra ta den ta konta i na mundu ta MFK so por duna bo un outo gratis. Asina ta, no pèrdè oportunidat aki, pasa bo registrá bo mes, nos ta akinan awe nochi te dies or djanochi pa sirbi bo, asina ta yega akinanan, ranka bo lòt. Cumpra esun di bo pick-up Great Wall Wingle pa asina bo por ta un ganador, pero participa tambe pa bo tin chance di bay cu e Haima M3 cu a keda den den ultimo sorteo. Shownan, manera semper nos ta bay drenta den e tema djawe nochi, anto djamarsa y ta tin un programa hopi interesante. Ke abo ta? Un politico cu credencial o un politico cu karakter? Ha Cedric? Pero no contesta ainda. Nos ta bin bek un beki. Shownan, manera ya pa hopi tempo caba, nos ta bay haci C3 e oracion di lider, un oracion caminda cu hopi bia nos tin conflicto na cas, nos tin conflicto na trabou, nos tin conflicto riba cancha di deporte, nos tin conflicto tur caminda. Shownan, nan a ataca pilarnan. den nos komunidat. Nan a ataká misa, nan a ataká prensa, nan a ataká e instituto Prome Minister, nan a ataká Gerrit, nan a ataká e Prome Minister. Nan a mustra nos ku nan no tin kunes ku nada. Anto pueblo di Kòrsou ta tene, nos tabata tene nos mes na e tipo di pilarnan aki ku un dado momento te hou vast ku komunidat tin. Korekto. Anto bo sa ki a pasa? Ora nan a ataká e pilarnan aki, e pueblo aki no tin ningun houvast mas. Anto bo sa ki nos ta hasiendo? Nos tur ta atakando otro manera nos ta den un jungle. Nos ta den un wild, wild west. Anto hopi bia e kos ta drei rondó di rason. Ami tin rason semper. Abo nunca tin rason, Cedrey. No. Wak, el a bira, el a bira, nan e buta esei ke mi sa ke el a bira, pero ta algu tristu ku nos ta laga tersera personanan influencia nos di tal forma cu nos ta lanta contra di otro como pueblo. Nos yu no ta santo, nos tur ta pecador, pasobra ta asina e mundo a wordo crea, pero esun cu ta pordona ta e ser todopoderoso. Esun cu ta mira separa bon for di malo ta e todopoderoso. Anto nos no mester laga otro. Dividí nos pa nan reina. Ok? Nos por, nos por papia ku otro, nos por komuniká ku otro sin yega na e ekstremonan ku nos ta trata otro ku odio, ku renkor, ku, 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 ku deseo pa, pa kaba ku otro. No ta e sosiedat ei nos ta. Anto, no laga otronan bin hasi esei den nos sosiedat, pasobra mas i mas bo ta mira ku esei ta manifestá. Nos no ta bai stigmatisá yu hende, nos no ta bai benta nòmber, mi ta kere nos tur den e komunidat aki ta hende grandi i nos tur sa kiko ta pasando. Pero p'esei mes, pa nos evitá setrei, nos ta manda un mensahe loud and clear, e orashon di lider, anto bou di influensha ku nos tin, i awe awe ta, abo tambe tin, eh. Korekto. Na momento ku mi ta duna bo e oportunidat. Bo a subi riba un lista. Anto bo aki e outoridat a yega na bo pa bo drenta den parlamento. Nos tin ku hasi e orashon aki anto share ku pueblo di Kòrsou. Anto p'esei nos ta bisa lo siguiente, Dios, ora mi no tin rason, hasi ku mi por kambia. Korekto. Ora mi si tin rason. Hasi ku ta fásil pa otronan por biba ku mi. P'esei mes, Dios, duna mi forsa di manera ku e influensha di mi ehèmpel por sobrepasá ampliamente e outoridat i poder di mi posishon den polítika. Danki, Señor. Shonnan, ta hopi importante, no? Ayera, Miami den situashon aki. M'a drenta den orashon pa pidi Dios si mi no tin rason hasi ku mi por kambia. Ta tin un diskushon, e diskushon ei a buta ku mi tabata tin ku pidiele pa si mi ta robes, si mi no tin rason, e hasi ku mi por kambia. Pero si mi tabata tin rason den diskushon ku mi ta tin, hasi ta fásil pa e otro banda por biba ku mi. Bo ta komprendé? Anto. Hopi bia ta esei ta e problema, e otro un banda no por biba ku mi. Ta p'esei abo ta keda para riba bo rason, anto ami ta keda para riba mi rason. Anto setre unda nos a yega? Niun, Na nada. niun kaminda. Nos mester realisá ku ora nos drenta den orashon, nos no mester ora pa nos. Nos mester ora pa e otro un parti tambe por komprondé. Nos mester ora, manera e orashon ta bisa, pa nos tambe realisá ki ora sí i ki ora no nos tin rason. I pèrdè rason no ta nifiká ku bo ta robes, bo a pèrdè kara. Gana tampoko, sí, gana tampoko òf gana, tin rason tampoko no ta nifiká ku bo a gana. E mester ta un satisfakshon ku den un forma humilde i desente mi a logra konvensé e otro partido ku E loke mi ta trese dilanti ta esei ta e bèrdat. Nos i mi tin, nos tin, awe nos ta na e di diesdos programa. E programa kaminda nos ta splikando ku Kòrsou ta den un kaos. Anto nos tin ku move di kaos pa un ambiente di komunidat. Setrei, djamarse ei, anto mi ta puntra bo awor aki, anto mi ta bolbe ripití, pasobra tabata tin masha hopi reakshon. Bo sa ku e benefisionan di integridat den polítika, anto pa un polítiko, un di nan ta ku integridat no ta basá riba kredensial, pero e ta basá riba karakter. Dikon? Un polítiko ku kredensial ta transitorio, siendo ku un polítiko ku karakter ta permanente. Un polítiko ku kredensial ta focus riba derechi, miéntras un polítiko ku karakter ta focus riba. Responsabilidat. Un polítiko ku kredensial ta balorisá djis un persona, siendo ku un polítiko ku karakter ta balorisá. Henter un pueblo, loke ta Esei ta importante. diferensha. Korekto. Un polítiko ku kredensial ta focus riba logronan di ántes, miéntras un polítiko ku karakter ta konstruí un legado pa Pa futuro. futuro. Un polítiko ku kredensial ta provoká envidia den otro hende, miéntras ku un polítiko ku karakter ta generá Rèspèt di tur hende. Finalmente, un polítiko ku kredensial ta yuda bo yega te na porta, miéntras ku un polítiko ku karakter ta yuda bo drenta i i keda paden. Korekto. Shonnan, Tin un diferensha hopi grandi no den e politico cu credencial ante e politico cu caracter. Anto dia 30 di september 2016 awor abo mester a sabi di reconoce ken t'e lider, e politico cu caracter den e pais aki. No esunnan cu ta bini pa dal saca vla cu e un asiento, dos asiento. Tira tur tipo di promesa den laira pa gana bo konfiansa, pero pa na final di dia por ta tur e kosnan ku nan a papia pa por a gana bo konfiansa, ku tabata basá riba, ya, luchtkasteel. Nan bisa bo, Bo sa kiko? Awor ku mi ta aki banda sintá, anto mi ta weta e kos bon. Ta difísil pa mi kumpli ku lokual mi a bisa den kampaña elektoral. Anto asina pasa ku hospital nobo. Hospital nobo na aña 2012 pueblo di Kòrsou prohibí pa lubidá. Tin un partido awe sintá den koalishon ku a kampañá bisando ku trahamentu di hospital na otra banda lo sali pueblo di Kòrsou mas barato. Awe frakshon di MFK atrabes di Americo Today a break the news ku tin un di dos claim di balas Neidam C3 Na kaminda. na kaminda. Hospital nobo no ta keda kla aprel 2017. E ta keda kla somewhere den aña 2018. Anto e konstruktor no ta pèrdè di gana p'e hasi uso di e derecho ku e tin den su kontrakt firmá di hasi uso di e vertragingsclaim. Tin vertraging? Mi ta kobra bo. Ken ta paga? Gobierno. Nos, pueblo. Wara, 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 wara. C3, mi verwacht e koe di bo. Ora gobierno paga, ken a paga? Pueblo. Pueblo di Kòrsou. Juist, atrabes di e primashonnan. Tardi òf trempan, gobierno ku ta haña sèn for di pueblo ta pasa e faktura n'e sosiedat. Sí. Shonnan, hospital nobo, no? Nos tur kere trahe pa kaba rònt e af otro mañan. Bai kòrta sinta otro mañan. No ta esei so ta sosodiendo, shonnan. Pueblo di Kòrsou, skucha bon. Nan a gasta e sèn pa kumpra makinaria di hospital nobo, e sèn ku tabata presupuestá den e pakete ku Gabinete Schotte a traha ku presupuesto pa kumpra tur e mashinnan nobo, nan a gast'é den konstrukshon di e hospital. Awoki, Ben Whiteman ku Victorina ku henter e gabinete ta buskando pa un Finansiadó. kompania tersera ku por suplai e mashinnan nobo dor di finansiá nan na gobièrnu. Paso nan a gasta e sèn presupuestá pa kumpra tur e mashinnan pa ekipá e hospital nobo. Pasobra hospital nobo ku beton nobo, blòki nobo, Un ta hospital? No. Ta hospital ku beton, ku mashin. Lo gana a gasta e sèn di kumpra e mashinnan den konstrukshon paso ta tur dia tin merwerk. Un kaya ku mester a kosta tres miyon florin presupuestá a resultá 11 miyon. Sí. Shownan grave? No. E kòki ta miserabel. E kòki ta mal gobernashon. E kòki ta for di proporshon di finansas públiko. Nan ta fiando e kapasidat ku e pais aki tin pa fia den un solo proyekto. Un hospital ku mester a kosta 427 mion florin ta bai end up kostando mas ku 800 mion florin. Anto ken ta bai e faktura presentá? Pueblo di Kòrsou. Abo. E ta sumamente tristu pasobra bo ta mira ku bou di e e meerwerk aki, e gastunan èkstra ku ta bini aserka, tin otro sektornan den nos komunidat ku ta sufri bou djesaki. I un di nan sigur, no pasobra mi a kabi sali e konferensia aki na Panama, pero un di nan sigur ku ta sufriendo ta enseñansa kaminda nos yunan ku tin derechi, no ta un obligashon, ta un derechi ku nan tin di haña un bon enseñansa, nan ta sufriendo bou djesaki awor aki. Nos a mira resientemente kon e sindikato den enseñansa mester reakshoná pa sierto kosnan sosodé. Anto e sènnan aki ta sènnan ku bo por a hinka den enseñansa, no solamente pa bo kana broma ku tin un enseñansa por nada òf ta grátis manera ke nan ken'e, pero nos no tin nada awor aki, no enseñansa grátis òf por nada, kaminda nos nivel di enseñansa ta te den suela. Anto nos mester traha riba esaki pa alsa e nivel di enseñansa pa asina nos por tin futuro pa mañan. Pero bo ta mira ku pa no pèrdè kara ta hasi todo por todo pa paga tur loke ta bin den hospital aki. Anto manera nos a bisa e e pèrdèdor mas grandi den konstrukshon di hospital aki, sigur den aspekto finansiero, ta pueblo di Kòrsou. Di bèrdat nos mester dje hospital. Esei nos frakshon i henter nos organisashon polítiko ta para 100% su tras, pero no di e forma ke ta bayendo aki. Nos no por aseptá esaki. Korekto. Shownan, masha hopi message ta drentando mañan. Un dia, un dia desisivo pa hopi kos. Bo tin un di e mensahenan aki ku a drenta oki, Cecily i Gerrit. Mañan ta un dia hopi importante. Sí. E mensahe ta bisa mañan ta un dia hopi importante, no den sola, no den solamente boso bida, pero tambe den bida di boso yunan, famia, amigunan henter Kòrsou. Ta un dia ku nos lo sa si na Kòrsou tin un hustisia, un hustisia imparsial, íntegro i honesto. Ku no ta midi ku dos midí. Mi ta deseá boso tur dos hopi forsa pa awe, mañan i semper para duru semper i no laga nada desilushoná boso. Mi lo no por tei bos den ku boso den korte físikamente, pero sí den mi pensamentu mi a pidi pa mi bisa boso ku e tambe ta tur tur den su orashon pa boso. Oyentenan, sigur nos ku ta hopi serka dje organisashon aki, nos ta bai mañana mainta den Korte di Hustisia ku mente positivo, ku mente ku ainda nos Korte di Hustisia tin kredibilidat, ku ainda nos por konfia den sentensianan ku lo bai wòrdu diktá pa e korte aki. Nos a mira ultimo simannan aki kon investigashonnan, kon kasonan ta wòrdu bai dilanti, no pa pa trese e bèrdat dilanti, pero ku e propósito ku mester sera hende inosente, ku e propósito ku E hende ta mas importante pa nos deshasí di dje ku e investigashon mes. Anto si nos tin ku manipulá den investigashon pa nos sera e hende aki, nos ta hasiel. Pero esunnan ku ta bezig ku esaki, nan ta lubidá ku tin un lei ku ta yama lei di karma. Anto awe por ta ami, pero mañan di un forma of otro lo por ta abo. Un Anto. hustisia se trei ku a bini manera bo ta bisa orati pa destruí, destruí. Na Hulanda no, diesinku aña pasá tabata tin un grupo hotelero, un grupo hotelero hulandes, europeo, ku presensha tambe na Kòrsou, ku tabata ta paga ámtenarnan hulandes. P'e haya bouwvergunning siendo ku su motel ku hotel eigenlijk e kos ke ke hasi, e konstrukshon ke ke hasi ta afgekeurd. Nan tabata haña e bouwvergunning tòg. Nan tabata paga korumpí ambtenaarnan. Nan tabata haña nan bouwvergunning. Bo sa ki tabata pasa despues Cetri? E motelnan, e hotelnan aki tabata kai den otro. I tabata tin hende ku tabata pèrdè nan bida. Bo sa ki e hoteleronan aki hulandes oropeo a haña seka e hustisia hulandes? Bo sa ki nan a haña? Boete. Multa. Nan tabata ontduik belasting. Nan tabata krea strukturanan na Kòrsou via di offshore pa nan ontduik belasting na Hulanda. Bo sa kon nan a get rid di e ontduiking? Dor di paga boete, multa. Ta prome bia den historia di hustisia ku nan ta persigi un ku mas di mil trahadó indirekto, direkto ku ta kome for di e aktividat aki. Nan no tin kunes. Nan a bin pa destruí. Por ta e link ta politico, por ta e link no ta politico, pero nan no tin cunes. Nan a bin pa destrui. Anto nan no tin cunes pasobra nan ta stof nan atras, nan ta drenta den un avion blauw bay Hulanda na Friesland, anto nan ta bisa den nan curriculum cu nan a logra di destrui un mafia bas di loteria. Ku tabata bende number ilegal. No, no ta bèrdat. Nan no a logra destruí nada. Nan a destruí pan pa yu di Kòrsounan bende, biba, kome, anto kria nan yunan. Pero nan no tin kunes. Ta p'esei awe pa nos balansá e inhustisia nan den e pais aki, shownan MFK a presentá un lei masha masha importante. Awe, den e ultimo 41 lunanan, no pa nos inventá lei pa presentá lei, nos a nos a entregá tantu konsepto di lei, no. Nos ta entregá e promé, pero e ta signifikativo. Korekto. MFK awe entregá su promé inisiatif wetsontwerp. Anto bo sa pakiko e ta, pueblo di Kòrsou? MFK a entrega un proyecto di ley awe pa trece un cambio den nos codigo electoral. Tur persona cu un permit di estadia pa mas di sinku aña sin interupcion na Corsou tambe lo por participa den eleccion. No ta asina mas despues cu e ley aki pasa ku ta solamente esnan ku tin e nashonalidat hulandes tin derecho di vota. No, nos ta bay kambia e paradigma di esnan ku ta realmente aporta i ta kombibí ku e kultura di Kòrsou. E kolombiano, e venezolano, e dominikano, e guyanes, esnan di Sint Lucia, di Dominica, di Trinidad y Tobago, Surnameñonan ku ta biba na Kòrsou. Si bo no tin e nashonalidat hulandes, despues di e kambio di lei aki, si bo tin, sin interupshon, sinku aña di estadia, bo ta bai haña derecho di vota. No ta asina ku solamente nos ta kobra e belasting for di bo, bo ta kontribuí, anto mi ta bisa bo, pero ora di vota, bo por partisipá. No. E merikano, the US citizen, ku ta biba na Kòrsou sinku aña sin interupshon, pagando belasting, bo ta bai haña derecho di partisipá i vota den e pais aki. Basta ku e imbalanse ku nos tin den e komunidat aki. Kulturanan ku tur dia nos ta bati riba nos pechu bisando, Hombo, nos ta un pais ku sesenta nashonalidat ta biba bou di otro sin ta bringa otro. Great! Nos ta duna nan derecho di voto? No. No. Awe MFK ta kambia tur paradigma djawoki padilanti pa tur elekshon. E ta bai pasa? Ke no pasa, MFK ta pas'ele tòg. Korekto. E tin ku pasa promé ku elekshon di 2016? Sí. Mi ke pa abo ku ta biba na Kòrsou ku mas di sinku aña ku pèrmit di estadia sin buraku, sin interupshon, haña derecho di disidí ki direkshon e pais aki ta bai polítikamente. Korekto. E koki pa no kana entregá lei pa loko, e un bia ku nos ta entreg'ele ta pa kambia algu realmente ku ta nifiká hendenan ku ta biba kontribuí. Anto ora di vota nos ta bisa nan no, your money is good, tu plata es bienvenido de impuestos, pero tu voto no lo acepto. Nos ta kambia e paradigma aki for once and forever. Wak, oyente, ta un proseso, un, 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 un kambio ku nos a bin ta studia ya pa algun tempu i esaki ta un forma tambe pa nos integrá esunnan ku di bèrdat ta bin den e komunidat aki pa kontribuí na nos desaroyo tantu ekonómiko, polítiko, finansiero, pa nan tambe por tin e mesun derechi ku kada un di nos tin. No por ta asina ku ku ta kontribuí di tur forma den nos sosiedat, Pagando belasting, pagando OB, pagando grondbelasting, pagando loonbelasting, pagando winstbelasting, anto ora yega na voto, ah, bo tin nashonalidat hulandes? Ah no, bon bo vota. No, si bo no tin nashonalidat hulandes pero bo tin sinku aña di estadia sin interupshon, you can vote. Bo por vota. Usted podrá votar en Curaçao. E chinesnan, e colombianonan, e dominicanonan, E personanan for di Guyana, Dominica, Haitianonan, Indones, Jamaikinonan, Libanesnan, Portuguesnan, personanan for di e islanan West Caribbean, Saint Kitts, Saint Vincent, Surnam, Trinidad y Tobago, USA citizens y Venezolanonan y otronan, Bosnan tur, si bosan tin pèrmit di estadia sinku aña sin interupshon, sin buraku, bosan tin derecho di vota. Dikon? Pasobra bo ta parti di e komunidat aki. Despues di sinku aña nos ta konsiderá ku bo sèn ta bon, pero nos ta konsiderá ku bo no por disidí rumbo di e pais. MFK ta kambia e paradigma aki for once and for all. Kaminda bo ta haña ku un hulandes oropeo ku ta yega kinanan. Bafe avion blou, bai schrijf in, despues di binti dia òf dos dia, E ta vota. Sí. Sin no, sin tin ningun, pero ningun afinidad cu e pais. Nan ta yama polis ora bo cuminsa toca tambú. Well, e colombiano ora e tende e tambú, bo sa ke ta bisa bo? Eso suena como los tambores allá en la costa colombiana. E venezolano ta bisa bo mesun cos. Sí. Sí. Well, MFK, e cambio aki den nos codigo electoral, lo bai trese kuné ku realmente nos ta integrá e ekstranhero ku ta residensiá pa mas ku sinku aña na Kòrsou ku e por partisipá den Den e tuma proseso elektoral. Juist. E proseso kaminda abo ta skohe e polítiko ku karakter, no esun ku kredensial. Anto e kambio di lei aki ta trese kuné Ku kontrali na e proseder ku nos tin awe, manera bo a bisa oratei, nos ta permití hendenan ku ta drenta apenas den dos, tres dia bai skrijven, siguiente Ya dia nan tin derechi di vota. vota. Great, pasobra nos ta skrutiné a base di nashonalidat. Nos no ta bai skrutiná mas a base di nashonalidat. Nos ta bai skrutiná a base di nashonalidat òf ingezetenschap. Korekto. Si bo ta ingeschreven na Kòrsou pa mas di sinku aña sin interupshon. Ku e kambio di lei aki nos ta duna, manera bo a bisa ora di Cetri van Heydoorn, un proseso di integrashon, integrashon real, berdadero di enstranheronan den nos komunidat. Kòrda bon, esaki ta ekstranheronan ku tei kaba. ta laborá, ta biba na Kòrsou pa mas ku sinku aña. I wak, e kambio di lei aki no ta algu ku nos ta inventando. Den hopi pais, entre otro Hulanda tambe. Na Hulanda, den Reino Hulandes, e ta asina kaba. Pero tin mas. E marokano, e turko, e. ekstranhero na Hulanda, si e tin mas ku sinku aña sin interupshon na Hulanda, e no ta un hulandes anterior e tin mag di vota na Hulanda, no, a base di su ingezetenschap nos ta dun'é derecho di voto. Nan ta dun'é derecho di voto, awor nos tambe ta bai hasi mesun kos na Kòrsou for once and for all. Anto, Setrey, manera bo a bis'é Leworate, si e otro un frakshonnan den parlamento awe, awe, esunnan ku tei awe, ke ningele den e konstelashon nobo, escuchame bien, hear me good out, in the next election, Fraccion de MFK lo lo introduci e ley aki toch. Vamos a introducir esta ley como ustedes quieran. Será introducido porque si. No, definitivamente, ke men di mes orguyoso ku nos ta ku nos yunan di tera ta sali bai den otro paisnan i ta ekselá i ta partisipá I den revolushoná. e den revolushoná, partisipá tambe den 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 e komunidatnan. Mesun kos nos tambe mester hasiel. No tin pakiko si un hende ta biba akinan mas di sinku aña, sinku aña ta mas ku sufisiente Pa el a. pa bo tin konosementu di un sosiedat kaminda bo ta biba aden. Anto. Bibando su dolónan, bibando su bonnan, anto nos ta Korekto. bisa bo na momento di vota, no, bo no por partisipá. Korekto. Nos te Korekto. cambi'el. Sí. Shownan awe el a wòrdu entregá ki ora? Tres or di atardi? Tardi, tres or di Sí, atardi nos a nos a entreg'el, entreg'el na korekto. Parlamento. Nos a komprendé ku e lo sali hopi lié pa e órgano di Konseho, Raad van Advies, anto pa despues den seis siman e bini direkshon di nos frakshon pa nos weta e konsehonan ku Raad van Advies ta duna, pero nos huristanan en todo kaso ku a yuda nos prepará den e último lunanan e proyekto di lei aki ya kaba nos a skrutiná tur kos pa wak a base di artíkulonan, Grondwet, Statuut, Staatsregeling, nos kumpli anto shonnan no tin niun pakiko ku e persona ku ingezetenenschap ta bai bira un método pa nos dun'el e posibilidat p'e tambe por partisipá den e proseso di votashon. Korekto. I ya, manera Gerrit a bisa, nos a analisá e kambio di lei aki hopi profundo. Nos a wak rònt, nos a pensa, nos a diskutí. Nos a debatí. Debatí. Pisas, Jacinta, Amerigo Dodey, awor aki abo, nos konseheronan. Finalmente ora nos a yega na e produkto final aki, nos tur di green light. Sí. This is it. I esaki sin niun interes pa saka probecho polítiko. Simplemente mirando Partisipashon e partisipashon i i i e parte di humanidat ku un persona ku ta biba den bo sosiedat, sigur pa tantu aña asina, no mester wòrdu diskriminá. Sí, anto Anto stap t'esei dos. nos ke eliminá. Stap dos tambe ta na kaminda. Stap dos ta wak ku yu Kòrsounan, yu Den Kòrsounan eksterior. bibando pafó. Patriota sí, no esnan ku a wòrdu di brainwash dor di otro kulturanan. Shonnan patriotanan ku bo por ehersé bo voto no opstante ku bo ta afó. Korekto. Anto bo vota bèk pa bo Korekto. pais por ta mihó goberná. Pa Pa bo kasualidat. famianan por tin un gobièrnu ku polítikonan ku karakter. Pa kasualidat mi tabata awor en otro sitio, anto M'a presenta e e e ley aki caminda cu nos a presenta awe, anto mesora bin e parti dilanti tambe, esunnan cu ta biba den exterior, E yu anto Kòrsou. mero m'a splica tambe cu sigur sigur e ta e ta algo cu nos a discuti ultimamente, anto cu p'e eleccion aki ta mucho riba man paso e ta e ta e ta exigi tog un organisacion hopi mas aya, un preparacion hopi mas aya. Pero tin pa sigur ku e próksimo elekshon yunan di Kòrsou den eksterior tambe ta Nos ta bai e trahando riba e lei posibilidat di pasobra kòrda vota. bon, den paisnan independiente te embahadanan ta wòrdu usá komo punto di votashon. Nos no ta manehá embahada rònt mundu, ta via di esunnan di Hulanda, anto nos tin ku bai wak tur e trámite. E ta un poko mas difísil, anto nos no ke Pero no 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 Anto nos no ke Pero Nos no ke konkelmentu tampoko. Sí. Anto kaminda tin e posibilidat ku por tin konkelmentu nos tin ku studia e proyekto di lei aki hopi mas mihó. Shownan akshon di limpiesa sigui, Setrey. Sí. Hm? Sí. 25 mil kilo di sushi a bai mal pais di solamente un bario. Kust Batterij. Pero shownan e koki ta increibel. Hendenan a saka nan sushinan for di nan kas, nan a buta nan riba nan asera. Nos a ruim op mondinan, nos a ruim op kamin di kabritu, nos a ruim op palunan di inju kaminda. Nos a hasi limpiesa. Bon, si. Dikon? Ken a bisa? Bo a bisa ruim op pasobra loke mi a ripará ora mi bai riba rednan sosial ku tin hendenan ku no sa e diferensia entre di ruim op i hasi limpiesa. Si mi kana henter aña ku un par di saki shushi benta den un pikòp, mi no limpia Kòrsou. Mi ruim op. Anto loke nos ta hasiendo awor aki ta limpiando. Trùknan grandi bayendo Leadville, sinku, seis, ocho, nuebe, dies trùk pa dia. Ke men tin limpiesa. Nos no ta bezig ta ruim op. Baweta, mi no ta tin rason. Bo tin rason, Setrey. Nos ta eherciendo limpiesa. Anto shownan, awe meinta nos a cuminsa den Saliña. Nos a cuminsa den Saliña y nos ta limpiando e rooinan di Ontario weg ey, Hanchi Macaco, cu ta colapsa awa, lodo, lima, tur tipo di sushi, awa dushi, broedplaats pa sanguranan. Pero awe tin mas cos ta sosodiendo pasobra shownan e coki no ta un stunt politico pa campaña electoral. No, no, no. Absolutamente cu no. No, sorry. Absolutamente cu no. Si tres siman pasa, dia diesinku di februari, e gobierno lo a pasa e mocion cu MFK a presenta, awoki lo ta tin un limpiesa nacional rond Corsou. E coki ta un proyecto humilde di apenas dieseis bario regional. I ku a nanse for di e e e brote di Zika ku esei nan ka bin. Di No a chikungunya. nanse politikamente. Absolutamente ku no. Meneer, bo tin bo banchi kaba? Bo sa ki e banchi kita? Bo sa ki e banchi kita, no? Shownan, tin un banchi, nan ta yam'el e e bug bracelet. E tin repelente pa muskita den dje. E ta hole citronella. Kiko e ta citronella? Tuma. Gratis. Nos tin sinkuenta paki aki nanan. E ta dura ocho dia. Ocho dia. Kamala, Tilman, manda tur hende ku tin nanan bin buska nan repelente. E ta un banchi ku bo ta bisti na bo man. E ta dura ocho dia. E tin citronella den dje. Muskita ku sangura no ta bin den bo serkania. Dikon? Nan ta alérgiko na sitronèla. E kòki, bo no por bisti un mucha di tres aña bai abou. Esaki ta pa adulto di kuater aña bai ariba. Nan ta bendiendo nan na Botika Santa Rosa, Botika Juliana, Botika Mahai, Botika Yanwe. Nos tin aki nan sinkuenta paki kompletamente grátis. Nan ta bende nan pa un sinkuenta. Dikon? Shownan, nos ke kombatí. E virus di Zika. Zika, korekto. Bo ta weta tur hendenan den mi lucha kinan nan tur tin un banchi. Kiko nan tin bisti? E repelente. Ta un banchi ku tin ocho dia, doshen ora di citronella aktivo ku ta kore ku sangura ku muskita. E yama the bug bracelet. Bo ke lesa mas di dje? Bo ta subi riba bugbracelet dot com. Si bo ta kere den e produkto lese, nos a haña informashon awe ku Botika Santa Rosa, Juliana, Mahai i Botika Yanwe ta bendiendo nan na un florin ku sinkuenta sèn. E ta repelente na bo man, shonnan. E ta manera un di e banchinan di MFK ku bo ta bisti, solamente ke tin citronella tambe na dje. E ta kore ku sangura ku muskita pa ocho dia largu. Ora e kaba, despues di ocho dia bo ta kumpra un mas, bo ta bolbe bistiel e. Vooral p'e temp di koresma, hopi di nos ta bai banda abou, tur e konan i sanguranan ku ta bula, anto nan por tin e virus di dengue, chikungunya òf zika. E ta Esaki kore ta ku nan. yuda bo sigur. Nos tin Te sinkuenta mende, kinanan. nos ta akinan te dies or. Te dies or. Programa ta kaba por tambe ke, pero yega, bo wak ku bo ta den e prome sinkuentanan, Por nada, pa bo esaki. tin bo banchi pa asina bo ta proteha. Bug bracelet, shownan. Anto p'e botikanan di banda abou, botika na Barber, anto e botika na Tera Kòrá, m'a komprendé ku pronto e bug braceletnan lo yega tambe pa pueblo di banda abou. E kòki ta, e kòki ta great. Ocho dia di repelente, pasobra nan a bisa, bo ta weta gobièrnu ta pasa na televishon e spòt pa bo bisti manga largu, bo hunta repelente, wèl esaki manera bo bisti e banchi, bo tin ocho dia di protekshon. Sí. Fácil. Ami tin mi. Mi banchi bisti aki. Korekto. Wak di, wak di un banchi blanku. Comesa, MFK. Oyentenan, un bia mas nos ke rekorda bosan tambe ku nos ta kinanan ku e e fundraising riba e pick-up Great Wall Wingle sinku. Bo por pasa kinan ranka bo lot. Bo mester no laga te na ultimo momento por soporta bo tin un number den bo mente ku ta un number ku semper bo a hunga of of t'esei ta esun ganador. Yega kinan nos ta ei te dies or nos koleganan ta kinanan pa duna bo man i tambe kòrda riba e Haima M tres ku a keda den ku ku nos ta bai ta ocho di aprel kaminda bo por yena fásil via di www.gerritschotte.com slash win bo por yena e formularionan Anto prente gana gratis un gratis auto nobo nobo. gratis Ha? i Skuch'é un rato, skuch'é, skuch'é. E trein viktorioso ta duna abo e oportunidat di ta un ganador ta kontinuá den 2006. E biaha aki ta un pickup Great Wall dòbel kabin, modèl Winner number sinku di aña 2016. Naturalmente bo organisashon Fundashon Gerrit Schotte i MFK ta hasi esaki posibel pa bo. Di dos premio ta 10,000 florin cash i di tres premio 5,000 florin cash. 31 di mart Den trein di Victoria bo mester ta pa bo gana bo pick-up dòbel kabin, 10,000 òf 5,000 florin cash. Ku esaki pa seis florin so so. Ban subi den e trein, chuku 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 tut tut. Buska bo lòt semper na sede di MFK. Anto e otro. Yene gané, Fundashon Gerrit Schotte ta duna bèk. Yena bo kupòn online na www.gerritschotte.com slash win. Yena bo nòmber, fòn, telefon, email, adrès di kas i bo sédula i submit e kupòn online. Print bo kupòn, pasa ku identifikashon na sede di MFK den Bergweg Saliña i depositá bo lòt den e tómbola. Asina aki bo ta den wega pa gana e outo Haima M3 di aña 2016. Djabièrnè ocho di aprel 2016 nos lo saka for di e tómbola pa nuebe or di anochi e kupòn ganadó. Pa mas informashon yama sede di MFK na kuater seis un shete shete seis seis. Yené i gané! Asina e, yené i gané. Sí, i keda pendiente oyente tambe pa ocho di aprel próksimo ku pronto nos ta bay anunsiá mas sorpresa pa riba e dia di ocho di aprel aki. Keda mark'é den bo agenda pasobra aparte ku ocho Bo di tin ku bin aprel, Saliña. korekto, bo por gana e outo aki, ta bay tin mas aktividat kaminda abo ta bay disfrutá. Kemende di mark'é for djawe den bo agenda, ocho di Djabièrnè, aprel, un ocho di aprel. djabièrnè, pa bo tenel'e liber. Pa huntu den e esfera di famia manera bo kustumá ku MFK, nos ta ban tin algu mas pendiente pa bo. Korekto, asina mes pueblo di Kòrsou, nos ta live aki na nan pesun ku a sintonisá nos lat na Snack Mi Lucha na Santa Maria, hala bin aden, bin kumpra bo lòt di e pikòp ku ta hunga dia 31 awor aki, premio number dos 10,000 eldu cash, premio number tres 5,000 florin cash. I tambe si bo ke partisipá, yen'é i gan'é, bo ta gewoon bin registrá bo mes i bo kupòn digital ta bai tómbola pasobra ocho di aprel nos ta saka un ganadó. That's it! Unda bo mester ta? Saliña, Lindberghweg, enanan kaminda sede di MFK ta pasobra ta bai tin un ganador. Anto. I nos ta konsehá bo. Pa no warda te Te na ocho di ultimo april. momento. Sí, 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 Pasobra sí. e dia lo ta bai ta druk. Colma. I lo nos no ta bai tin suficiente hende pa pa sirbi pa bo no keda for dje oportunidad aki. Bo sa ki ta nifica bo gana un auto gratis? Gratis. Hambo. Si bo subi riba internet, yena un formulario, anto bo Gratis. nomber sali, anto bo tin un Gratis, auto gratis. 2016 pa bo kore keiru Ah, kuné. ate aki, ate para e shinisho. Mi mea tin gana yena mi nomber den edad. Ta bo so, ta bo so. Pueblo di Kòrsou, hala bia den Movemento Futuro Kòrsou i Fundashon Gerrit Schotte den full swing akinanan na Snack Mi Lucha, kaminda nos tin energia, kaminda nos tin galiña, kaminda nos tin ice cream di koko, kaminda nos tin sperribs. Anto nos tin e trein chu chu tu Ke ta tu. pasa? Ke ta bai ta pasa den barionan di Kòrsou? Ki dia nos ta lòs e video di e bloopernan di Jeep, ya? Shownan, pueblo di Kòrsou, hala bia den anto. Shownan, notisia ta sigui drenta. Diesocho boluntario mas ta join e forsa di limpiesa di Fundashon Gerrit Schotte i MFK, shownan. I I love Curaçao Clean. Clean dot com, ah, e website ku ta bai kontrolá kaminda abo por post anytime sushi, videonan, kaminda hendenan ta dump sushi, anto nan ta haña nan ku nan video ta riba website, e susea, se trei bo wak bo mes ta tirando sushi, loga ba kere niun hende ta wak bo. Esei ta konsekuenshanan ora bo integridat. Bo moral su kaliber ta bou. Bo sa dikon? Sí. Paso bo kier sa, paso niun hende ta wak bo, bo por tira kos afó awe. I bo ta mira kaba ku e motivashon di henter e proyekto ki ya la kuminsá funshoná i a kaba awe un di nos miembronan sin ku e website mes di I Love Curaçao Clean ta kla, nan a kuminsá post video di hendenan ku ta benta shushi afó. Kaminda ta pueblo di Kòrsou. Bo a mantené nos dushi Kòrsou limpi pa bo no tin ku pasa den e bèrgwensa aki. Korekto. Shownan Ku kòrda e banchinan t'ei. Sí, e banchinan. Banchinan t'ei, yega pa bo saña bo san banchi. Kòrda duna hende na e banchinan, ha. Esaki ta ocho dia kontra vírus di Zika, ha. E ta kore ku sangura ku muskita, shownan, ha. Nos tin par di banchi ainda. Kòrda bo, na botika bo ta haña nan na un sinkuenta, pero aki nan ta gewoon nos haña un kaha. Anto nos ta share ku bosan. Ha? Sea. Ocho dia, doshen ora di protekshon. Bo frei? Ah, bo kasá. Ah, Oké, oké. ban serio. Ha? Santa Rosa, Botica Juliana, Botica Mahai, Botica Yahweh ta bende nan. E yama Bug Bracelet, doshen ora, ocho dia di citronella, bibu. Pa kore ku sangura ku muskita for di rondó di bo. Muchanan bou di tres aña no por bisti e banchi. Kuater aña bai ariba e ta kore ku e sanguranan. Dus eigenlijk e ta un protekshon kontra Zika, chinkungunya i tambe dengue. Ante botikanan nan a bisa mi ku e botikanan na banda bou pronto tambe lo tin nan. E ta e bug bracelet apenas un florin ku sinkuenta sèn nan ta bende nan. Pero aki nada nos a sobra manera un binti pico n'ey. Insect repelling, repelente di insectos, e na e ta non-toxic, no toxico, ahuyenta mosquitos. Aha, e ta weg nan, shownan. Si bo ke mas informacion, lesele bugbracelet dot com. Shownan, 18 hende, 25 mil kilo di sushi awe a wordo transporta pa mal pais. Selikor, danki. Danki pa e bonnan ku nos ta yando atrabes di e akshon di limpiesa aki. Kura dut dja sabra awor dia 12 bo por fèrf luma. Si tin koi limpia mes den Kustbatterij ta kos nobo. No kos di ayera, pero mi ta sugerí Kustbatterij for dje awor aki bosan tur bira un polis di bosan propio bario. Anto fluit esun ku durf di bin tira sushi, bis'el e kliko, bai den baki di kliko, bai tira sushi afó. I nos ta yama un bon bini Juni Carolina, ba tende? 18 hende mas pa yuda bo pa yuda Fundashon Gerrit Schotte i boluntarionan di MFK. Un di nos miembronan nobo, Juni Carolina, ku a bin ta aktivá i ta e team koordinadó. I awor aki ya pa otro un weekend nos tin 18 more people helping in the cleaning of Curaçao. Correcto. I love Curaçao clean dot com shownan mas E vibracion positivo. Sí, mas boluntario, Sí. mas machine, mas loader, mas bario. Ha? Correcto. 16 bario, nos no ta gobierno, nos no por limpia 270 bario, no lubida, MFK no ta gobierno. Nos a hinka un skema den otro, danki na boluntarionan, danki na mashinnan ku nos a haña boluntariamente di sierto kontratistanan, Toontje Aitates, Frenny Leverock i otronan, un tim ku nos a harma, 18 boluntario mas ku a bin aworati bin anunsiá ku nan t'ei kla pa yuda, nan ta den paridat tambe. Hey Dorothy, nan ta den paridad, nuebe homber, nuebe muhe. Correcto. Cincuenta, cincuenta. Cincuenta, cincuenta. Nan ta den paridad, shownan asina aki, Fundacion Gerrit Schotte y MFK por cumpli cu e meta final pa nos laga 16 bario. Nos ta den Saliña, awe nos a saca 11 saco grandi di 55 galon rand rand di sushi. Hinka den pick-up dainanan sakando nan for di rooi. Pero, pero, DOA, señora Suzy Camille Reumer, ku tur bo aparato, lanta fe soño, 20 aña largu Saliña ta asina. Korekto. Awe nos a limpia cup, foam, baki, tur tipo di kos. Mañan, ku Dios su poder, nos ta kaba. Pero, tin lodo, tin lima, anto tin tur e burakunan di rooi kompletamente verstòp. Ami no tin e makinaria, mi no tin tampoko e presupuesto di 2000 miyon di gobièrnu na mi disposishon. DOA, por fabor, tuma nota, drenta saliña pa ontstop tur e alcantarianan, e rooinan aki, pa awa por flui yega bahia di Schottegat bai. I pa bo mira con con Dios ta obra, no? Cu mesora cu el a mira cu e limpieza aki a bini, mesora lo cuminsa bendiciona nos cu awaceru, asina ta cu laga limpia nan p'e awa ei por pasa sigui bai. Pueblo di Kòrsou sobra nos un minüt e kualidatnan esenshal ku MFK ta buskando den e próksimo parlamentarionan i ministernan ku ta bai goberná e pais aki ta bo modelo di humildat. Ta bo manera pa share infelisidat di otronan anto verwerk nan doló. Ta e gentilesa anto e forma ku bo ta refutá di hasi otro daño. T'e hamber ku bo tin pa hustisia. T'e manera ku bo ta kompartí ku otro. T'e manera ku bo por depositá den bidanan di otro. T'e manera ku bo por konstruí brùg pa nos por yega na e pais kaminda tin pas no fake pero pas real. Anto parlamentario y ministernan cu sa di compromete nan mes y sacrifica pa nos por yega awe na e resultado di un pais progresista cu oportunidad pa tur esnan cu ta habita, ta contribui, ta paga nan belasting, anto ke pa e pais aki desaroya y bay dilanti. Pueblo di Corsou, mañan ta un dia. Fuerte pa nos, pero nos ta afront'ele ku kara na laira. Huisio hustu, mi sa ku mi ta den un huisio polítiko, pero mañan e hues hustu lo tin ku definí lokual ta bai sosodé. Ami ta premirá sigur sigur. Un vrijspraak pa Cecily van der Dijs. Anto si e wes ta durf di atendé ku mi pa motibunan obvio polítiko, nos lo tende veredikto mañan ocho ora i mei di meinta. Pueblo di Kòrsou, Cetrey. Nos ta bai den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Anto nos sa ku nos ta protehá pa dor di dje. Anto nos ta bai sin miedu mañan. Sin tembla, nos ta inanan pa nos tende nos veredicto y nos sa cu nos ta sali ke por for dje porta grandi. Sigur, sigur. Pueblo di Kòrsou, nos ta kinan te dies or, hala bin aden e banchinan kontra Zika. E ta dura ocho dia. Ora e stòp di ole citronella ta pasobra el a kaba. No bo por hawe den awa p'e haña oló atrobe p'e sigui tra. Bo ta gewoon bai botika bai kobr'el pa un sinkuenta. Shonnan, felis anochi y nos ta yama bo danki un bia mas pa permiti nos drenta den boso kas. Den bosan seno di trabou of den bosan auto. Nos ta kinan te dies ora e nochi. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi. Na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou.